Pagb la rapa sẽn le rɩk télévision 3 TV wẽn-kat kãngã d pʋʋsa y fãa gill ne woto wẽnde yãmb sẽn be zĩnd ninga ãnd noa ween vɩsa naasã y bee télévision tãaba tɩ b rɩk maana yembrã zugu yaa kibɛ wa ne moora wẽn-kat la wotondre la bãngẽ tɩ tõnd roogã rãmba ra tɩ yetɩ Tam Tam Groupe Presse bãmb dag n be ne kibɛ kɩtba rũndã la musa yibeoogo n na n wẽ ligi no-kẽnd la ninga bãmb sẽn dɩk n na tõoge tɩ b paam sõngre n kõ Burkina Faso zoɛtba sẽn ka le be b yia tãnsoben sodsa sababu sã n ne bãmb tʋʋmda b sẽn wilg tɩ coup de cœur botondra yaa sẽn na tõog n waam sɩl fãta la tɩɩd buud toor-toore n communauté la ninga sẽn geta nimbãan-zoeerã yelle tɩ b sõng tɩ ta Burkina Faso zoɛtba sõora sẽn ket n yaa wʋsgo n pa le be b yia tãnsoben sodsa yĩnga yãkame tɩ na n yɩ sasika kiuga rasmã yoobã sẽn wa tɩ na yɩ Maison du Peuple zaka pʋgẽ la b na n tõog n tilg tʋʋmdã tɩ b rat ned fãa maan nimbãan-zoeere n tʋma nuga loaabã n sõng tɩ b ges zoɛtbã yelle na n taka yaoolengã zugu ne tʋmd n taaga Béranger Zambelongo. Ned pãng sẽbg sʋk tɩ zoatbã me tõog n paam teelg buud toor-toore yaa yãab kãngã pʋgẽ la Tam Tam Groupe Presse sẽn yaa kibã kɩt tɩ b roog yãk yam tɩ na n tõoge n bool nin-buiidã fãa gill kɛpɩ tɩ b kẽes b toogo sẽn na yɩl tɩ b tõog n teele zoatbã. Rẽnga a daar me sẽn tar daare mikdame tɩ b zĩnda ne ministɛr ninga sẽn geta zoe-tab kũngã yelle n leb n paas ne neb ninsã fãa gill kɛpɩ sẽn na n yãagba tɩ b tõog n tʋm tʋʋmdã. Aïssaka Pamtam sẽn be ministɛr ning sẽn geta zoe-tab kũngã yelle a bãmb kõta tõnd vẽenem sẽn kẽede neb sɛka ne kibã kɩtba. Yaa Tam Tam Groupe Presse n yãk yam n na n moone tɩ Burkina be rãmbã zãng fãa gilli, Burkin-bi wã zãng fãa gilli, ned fãa tõog n maan bũmbu tɩ belem tɩ sʋʋr n pit killi tɩ b rɩk n sõng gouvernement wã tɩ b tõog n ges zoɛtbã yelle. D tẽedame tɩ yaa bilgr me sẽn na n kõ wala nebã taaba tɩ bãmb me rɩk no-kẽnd kãngẽ tɩ tõog n sõng taaba tɩ d zã zoɛtba. Daara sẽn welg toor zall tɩ bool la yaa nin-buiidã fãa gill kɛpɛ sõm n kẽes b toogo tʋʋm kãng pʋgẽ wã. Aïssaka Pamtam kell n kẽnga taoor n na n wilgi a sẽn na yɩ daar ninga la sẽn na yɩ zĩig ning me neb sãn b sã n sokd b meng n getẽ yaa bõe buud la d sõm n wa kõ Aïssaka Pamtam na n kõda vẽenem. Kiuga rasmã yoobe Maison du Peuple wã n na n sɩng ne yibe 7 heures la tɩ tɩ yibe wakat a yopoe wa sasa n tʋg n tãag zaabr 17 heures la tɩ tɩ wakat 16 wakato tɩ ned buud fãa gill sẽn tar bũmb m tara fuug n pa le yerẽ, m tara kurig n pa le ningdẽ, m tara noodr n pa le tõodẽ, m tara wakɩra yiibu, m tara wakɩra tãabo tɩ b sãn dɩk n wa tɩ b naag taaba tẽeme n sõng ne nimsã sẽn be pɛtã pʋgẽ. Rĩnga mo sã n yeelame tɩ warb sã n saood laag n be nika fãa ninga karga bool la yaa nin-buiidã fãa gill kɛpɛ tɩ d sã n na n tẽ Aïssaka Pamtam sẽn kell n kẽng taoore n na n kos nin-buiidã fãa gilli tɩ b tʋm burkĩnelem. Sõngr ka be ne n pa tare n pa tɩ yetɩ n pa tar n pa sõnge, n pa tɩ yetɩ m tarame n pa sõnge. Ned buud fãa gilli rata sõngre ned me sõm n bɩ a to yĩnga dẽn rẽ wã tõnd yaa burkĩn-bi sõmame n yiki tɩ bool ninga Tam Tam Presse sẽn n boola bɩ ned fãa tõog n leoke la ned fãa rɩka noor n ning laag tɩ beelame tɩ buud warb sã n saood laagã bɩ ned fãa ninga noore. Kombg la teed buud toor-toore b sẽn na n tõog n deese tɩ yaa sɩl fãntre tɩ yaa TNC a wilgame tɩ b na n dɩka rella soaba n taas ministɛɛrã tɩ bãmb me na n tõog n bãnga b sẽn na n maanega tɩ tõog n ta zoatb ninsã fãa gill kɛpɩ sẽn zoe n yi la baab tẽmsã tãnsob n soodsa wẽb yĩnga. Ministɛr la ninga sẽn geta tẽn-gõnga loga zãaba yella bãmb paka b yʋʋmda pipi tigsga n boond tɩ conseil d'administration wã yʋʋm 313 rẽnda yee rũndã yibeoogã bala la b na n tõg n pak tigsga kuilemse sẽn wa kiuga rasem 331. Sã ne ministɛɛrã rãmba bãmb wilgame tɩ d sã n na n ges yʋʋmdã sẽn looge baa tɩ yõkogl kaalgã sã n be Burkina Faso bãmb lagm n tʋma tʋʋm buud toor-toore sẽn wa n tɩ yel sẽn kẽede tãndaada zĩigẽ yaa rẽ n so tɩ bãmb getame tɩ rẽndame tɩ b leb n yõg beene n paase tɩ bala yɛl wʋsgo n pa zemsde tɩ b sõm n gesa yelle na tõog n bãng yel-kãnga na tɩ kelga ministɛɛrã pʋ-tẽerã bĩng kãsema a Moïse Ouédraogo tɩ b n taaga Mamidriama Kamabou sẽn kolgba. Tõnd mikame tɩ sã n yaa ne exploitation artisanale n boond tɩ orpailleur dãmbã tʋʋmdã pa yõgeneg sõma ye, tʋʋmdã pa yõgeneg sõma. Yãmb sã n get tɩ ya wala yaar n be tʋʋmdẽ wã. Kɩtame tɩ Rwanda tõnd yiime n maan sõsg ne neba. Tõnd zĩnda Gawa, tõnd zĩnda Banfora, zĩnd Bobo, sã n kẽng tẽn-kʋdgo, région rãmbã wʋsgo, tõnd kẽngame n tɩg n sõs neba tɩ d na n kõ taab yam, lik taab tʋre n bãng yaa bõe yɛla n be wala tãmsã zuta, la d la n leb n paama bõe solution rãmba n kɩte tɩ b tõog n yõgeneme n maneg b tʋʋmã n tʋm sõma tɩ nika fãa tõe n paama rẽnda. Nug yɛn ka wokd zom ye. Bãmb sã n yõgenem taaba maan coopérative, sõngr sã n beẽ tɩ goos neda sã n dat n sõnge, yaa naana. Bãmb mengã b tõe n sagenda taaba n kẽed ne tãmsã tuuba na yɩ tɩ bʋʋda ra le lʋɩtẽ ye, na yɩ tɩ kũumã bʋʋge. Yaa sɩd tɩ n boond tɩ insécurité wã a bee tõnd tẽnga waa sẽn be tẽmsã taaba la Wẽnd maana a naam sãnemã me ligda roog bilfu. Kɩtame tɩ wala rɩɩ wã tõnd sẽn paamã a yɩɩda wala yʋʋm bɩtẽ sãnemã baooda a nin-kẽndrã a yaa sõma sẽn kẽed ne artisanat minier wã beene wã yẽ goamã yaa wʋsgo. Yaa wa m sẽn yeela, tõnd miime tɩ nebã paamdame. Bala yãmb sã n kẽ tãmsã zut n get nebã sẽn n tar bũmb ninsã wã, yãmb miime tɩ b tʋʋmdã tara yõodo la bũmb ka kẽed goos neer koglgẽ wã ye. Dẽ tõnd sã n getẽ, tõnd miime tɩ tʋʋmdã tara yõodo. Rẽ la tõnd sẽn yetɩ rẽndame tɩ d yõgenba tɩ nika fãa tõe n paam yõod tʋʋmdã pʋgẽ. Goos neera minisdame rasmã yopoe sɛka le tõogame n zĩnd zaamã araba sẽoogã kiugrã sẽn 69 yʋʋm 324 pʋgẽ kosiam na yira yɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba bãmb zĩnd tigsga taoore. B lagm n dɛgsa ne bʋ toor-toore kõ ministère dãmb ka tɛka la b ges b sẽn na maan to-tondre n kõ soɛ n na tõog n paam sɩd fãta kẽes projet rãmb kẽer pʋgẽ na tõog n bãng yel-kãnga. Lionel Bilg sẽn wa n koms tʋʋm na n wilg kɩba kɩtbã, d pʋɩta ne yãmba no-bɛd la ninsba fãa sẽn yi zaamẽ minisd dãmbã sɛk pʋgã. Ad minisd dãmbã sɛka sẽn zẽnd zaamã araba sẽoogã kiugrã sẽn 65 wã lagm n dɩka noe buud to-toor sẽn kẽed ministère dãmb kẽer pʋgẽ. D sã n n dɩk wala ministère la ninga sẽn get t'a yõ-koglgã yelle beenra, b rɩka noor sẽn na tõog rems sɩb gãnegr la ninga sẽn na sõng Burkina Faso t'a yi sã n yaa ne zabra ne tãnsoben soodsa sẽn kẽed yel-kãng pʋgẽ. Botondra ministère la ninga sẽn get t'a tẽngã koglg yelle, bãmb na n kõb la tõog tɩ b paam yel-segd buud to-toor sẽn na tõog n sõnge tɩ Burkina Faso sɩd zabe ne nin-wẽnsa. Yaa bũmb sẽn na n lagm ministère dãmb ka tɛka ned fãa sẽn na lʋɩɩsa toogo sã n yaa ne zabrã pʋgẽ. B kõ soɛ yiibu n na tõog n sõng ministère la ninga sẽn get t'a Burkina Faso goos nera sɩl fãnta wa yiiba la a koglgã yell zĩigẽ pipi wa yaa sẽn na tõog n sak tɩ b rɩk samd ne Agence française de développement na tõog n sõng projet la ninga sẽn na n gesa kooba yelle Burkina Faso sẽn digda wĩntoog sẽn lʋɩt n leb n paas région de l'Est sʋʋga n na n tũ ne seb-poalgã kooba yiib n soab sora sẽn kõ wã n ket n kẽed ministère la ninga sẽn get t'a goos nera wa sɩl fãnta wa yiiba la a koglgã yelle be me yaa samde b sẽn dag n tik tʋʋm ne fa kiugrã sẽma yooba sẽn looge Burkina Faso goos nera leb n paas Banque ouest africaine de développement tẽn-sʋkende na tõog n pids projet la ninga sẽn na yɛs sababu tɩ b maneg bãado la b ba zĩns maneg sẽn na sak koobo. Noorã tʋme la b rɩk yã na kõ ministère la ninga sẽn get t'a vɛɛsgã leb n paas yãm paala zĩigẽ benra yaa sẽn na tõog n sõng tɩ b pak tʋʋm noɛ n kõ Centre national de la recherche scientifique et technologique. Yẽ loogrã poore b le rɛgsa noɛ nu n na n sõng ministère la ninga sẽn get t'a gos nera tʋm-tʋmdbã yelle tɩ b lagm n malas yɛl kẽer sẽn dag n pa zems zẽ-kãnga yad sẽn tõe n kʋʋmse. D sã n n gad bũmb la ninga Lionel Bilg sẽn yi minisd dãmbã sɛka loogr poore n na n wilg kɩba kɩtba la botondre. Pasa kɛgr sulla sẽn sakd Unité d'action syndicale UAS bãmb dag n be ne kɩba kɩtba zaamã araba sẽoogã kiugrã sẽn 65 na n kõb tagsgo ne Burkina Faso sẽn be yɛl la ninga pʋgẽ wã. Sã ne UAS taoor dãmba, bãmb wilgame tɩ MPSR sẽn wẽn dɩk naamã tɛka. B yeelame tɩ b na n wa modgame tɩ Burkina Faso paam laafɩ la b lebg n deeg tẽms la ninsbã fãa tãnsoben soodsa sẽn yãmbã n na yɩl n tɩ zoɛtbã paam n leb b yɩã la bãmb gesgã pʋgẽ. Kiuugã yoob loogr poore bũmb ba yɩ pa tol n teeme sãn paas n kengd n dɛbd bala yaa rẽ tɩ UAS rãmba wilgame tɩ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba rãmb sẽn wa wã yaa sẽn na modg n lebg n wã ne Blaise Compaoré la neb la ninsbã fãa sẽn dag n bɩ Blaise Compaoré naamã wẽn-kato bũmb bãmb sẽn pa pẽgde sã ne bãmb sẽn kõ koees la ninsbã wã na tɩ paama vẽenem ne Béranger Zambelengo. Unité d'action syndicale koɛɛ-koɛɛga UAS rãmb sẽn seg kiba kɩt ba yaa sẽn kẽnd ne tẽngã nu-gãagã sẽn yaa soaba leb n paase ne MPSR sẽn wa n tog n wẽnnaamã n dɩke tɩ b sã yẽ ne bãmb n getame toeng buud toor-toor mengã pa tol n zĩnd pʋgẽ tɩ d sã n na n tẽ Olivier Guy Ouedraogo sẽn yaa kiba kɩta n be sullã pʋgẽ wã wilgame tɩ goos neerã sẽn wa tɛk botond rãmb b tʋʋmde yaa ligd dãmb paasgo leb n paase ne nin-buidã wʋm taab la b leb n kõ taab sugri la b rat n tʋme la pa rella bala la zu-loɛɛg ninga sẽn be ne nin-buiidã ye. N da tʋga wẽnda yeel b tõnd tɩ bãmb na n waa ne laafɩ wa re wakate bõe la bãmb maanda a tɩ ministre la tɩ président la tɩ bõe la yaa bãmb maneg b kiuugd n maneg n paa sõma tɩ dũni wã lebga toogo wa neb a taaba dũni wã ka toog ne bãmb ye a bũmb ning me tõnd me sẽn ne yaa sẽn pak bãmba lebgame tɩ réconciliation la réconciliation tõnd n geta wa ay yaa b na tall na-kʋrda bal ne a poorẽ dãmb n lebg n wa zĩndgi. Yella sã n lebgd fãa gill kɛpɛ yelle Olivier Guy Ouedraogo kẽnga taoor n wilgi tɩ rasem dãmbã meng sẽn loog bãmb dag n da golsa sebre sẽn na yɩl n tõog n seg tẽngã tao dãmba bãmb me kõb takre sẽn kẽnd neb sẽn na n maan to-to n tõog n teel taaba tɩ tẽngã tõog n gãan bãane la barɩlla fãa gill kɛpɩ lekr pa toog n leke. Tõnd gʋlsa sebr pipi na n yeela tɩ a zamaana kengame yaa kẽnkẽ d seg taab yaa n ges d na n maan to-to tɩ yols tʋm-tʋmdbã zugu yols ne buiidã zugu tõnd ned ka leok tõndo tɩ me ministr ka leok tõnd ye tõnd lebg n le gʋlse ye tɩ a tõnd dat n seg lame n ges tẽngã yɛl zãnga bala ka nana ye bala yɛla sʋga taaba tɩ fãa lebg kãnkãe yẽ me tõnd ka paam leokr ye a pa yel tõnd tɩ woto n na n seg y lame pa na n seg yã tõnd n gʋlsa sii. Lekr baa fa sã n ka be beenre Olivier Guy Ouedraogo kẽnga taoor n wilg tɩ bãmb lagm n tar sulla yʋʋr sẽn sakde unité d'action syndicale la rãmba koɛɛ-koɛɛga UAS ratame tɩ nin-buiidã pʋk b nin-sõmbo la b sẽbg b sʋka n pulg tẽngã tao dãmb ne-fu sẽn na yɩl n tɩ lebg n dɩk na kẽnd tɩrga tɩ tõog n naf nin-buiidã fãa gill kɛpɩ. Ned fãa yik n zĩnd n tẽeb b n wa bũ-ning yĩnga tɩ b tõog tɩ rɩ pidi tɩ bãmb dat n bas bãmb wa bũ-ning n na n tʋm bũmb taaba pa bũmb kãnga la tõnd get ye tõnd n dat bũ-ninga yaa laafɩ wa Burkina tõnd n dat bũ-ninga yaa teedã ligd bʋʋge tɩ nebã zu-loees bʋʋge tɩ nebã tõog n vɩɩm sõma. Sẽn wa n na n tʋg n baase unité d'action syndicale dãmba lebg n le wa sẽn kẽed ne wala goos neerã sẽn dɩk na kẽndre n wilg tɩ b na n lebg n le yao neb sãnda b ligd dãmba b sẽn dag n da pa paam n yao yʋʋm 313 n zẽk n tʋg n tãag yʋʋm 221 rã rel b pẽga tʋʋm kãng soabã la b leb n le kẽng taoor n wilgi tɩ gũusg sã n pa zĩnd na kẽndrã pʋgẽ wã a tõe n leb n le wa tiisa sã n ne tʋm-tʋmdbã yɛl-pidsgu. Zems sẽoogã kiugrã sẽn piila nu tʋʋmd la ninga sẽn kõta kiba tɩ boond tɩ courrier confidentiel sẽn maan b vɛɛsgo wilgame tɩ yaa kaman tõnd sẽn na maan tus 60 wotondre la sẽn põog n be Sonagesa mangas rãmbã wã yaa rẽ n so tɩ Sonagesa taoor soaba bãmb me yiime sẽoogã kiugrã sẽn 61 sẽn looge n na n wilg t'a pa sɩd ye goamã yiib sẽn pa tũud taaba courrier confidentiel dãmbã yaool n tara kaset buud toor-toore n wilgdẽ tɩ yaa kaman sẽn na ta tõnd tus 60 la sẽn sãam n be Sonagesa mangas rãmbã pʋgẽ bũmb sẽn ta tus kʋʋmã naase tɩ d sã n na n geela wala sɩl fãtr wɛɛngẽ bɩ d tak yaoolengã zugu n poe ne taaba taktem taka sẽn kẽd goam wɛɛngẽ sã ne yɛl ninga sẽn be Sonagesẽ wã. Zems sẽoogã kiugrã sẽn piila nuwã tɛka yaa bʋrgo la no-koɛɛmã wʋsgmẽ sẽn ket n sokd menga sɩngame tɩ wãn wãna tɩ kood sẽn na n ta tõnd tus 60 n na n wa sãame Sonagesa roog pʋgẽ d sã n na n gela ne seefã wa ligde ka maan tõnd tus 60 wa yaa bũmb sẽn yik tus kʋʋmã naase yaa vɛɛsg la ninga tʋʋm no la ninga sẽn kõta kibã wa sẽn boond tɩ courrier confidentiel la sẽn maan b vɛɛsgã n tɩ yẽnde n zems wakat kãng tɛka ad Sonagesa taoor dãmba bãmb me maanda b sẽn tõe tɛka n na n nudg b nusi n kẽd yel-kãngã wɛɛngẽ yaa rẽ la b rɩk no-kẽna buud to-tore n na n bool kiba kɩtba bãmb me make n na n fãag b meng yel-kãngã pʋgẽ baa Sonagesa rãmb sãn maanda b sẽn tõe tɛka n na yɩlg tɩ b ra tẽ botondre vɛɛsg la ninga b sẽn maan n komsã ning sebrã pʋgẽ wilga vẽenega tɩ ka maan sẽn sãame n ta botondr n be Sonagesa rotã pʋgẽ d sã n na n ket n tẽ courrier confidentiel Sonagesa taoor soaba n yaa Bourayma Berte bãmb n get sã ne ka maana bĩngr yelle bãmb wilga la musa daare sẽoogã kiugrã sẽn 61 tɩ b sẽn yetɩ koodã sãma me n ka le tõe n dɩ wa b ra rɩk yɛla n naag taab ye bãmb. Wilgame tõe tɩ yaa bõn-yɛgde n be sã ne kamaanã pʋgẽ, la b sã n tɩpe mikdame tɩ kamaanã lebgd n yaa yʋlgemde n sakd ninsaal rɩɩbo. A le kell n kẽnga taoor n wilge tɩ kamaanã sẽn saam n pa le tõe n dɩ ka be bãmb menga rãmbã pʋgẽ ye. D sã n na n ket n tẽ ne la ninga sẽn geta Sonagesa kamaanã bĩngr yelle, a wilgame tɩ kamaanã sẽn wat n be loɛɛmbã pʋgẽ nan tɩ b ta bãmb mengas rãmbã pʋgẽ wã, bãmb maagda b yĩnga n dɩk vɛɛsg buud toor-toore n wa tɩ tãag bãmb mengas rãmbã pʋgẽ. Dẽnd bãmb pa tẽed tɩ b sẽn yeele tɩ kamaana n be bãmb mengasã pʋgẽ n pa sakd rɩɩbã yaa bũmb sẽn yaa sɩd ye. Yaa zĩ-kãng la Courrier Confidentiel la na n sok b meng n gese. Rẽ yĩnga, Sonagesa taoor dãmba, b rat n kɩɩsa vɛɛsgã sẽn maana sẽn boond tɩ rapport d'audit be sẽn kẽnd yel-kãng wɛɛngẽ. Yeelame tɩ vɛɛsgã b sẽn maana n kʋmsa n ninga sebrã pʋgẽ wã rega Sonagesa taoor dãmb nengẽ n zems novembre kiug yʋʋm 321 sẽn looge, Courrier Confidentiel sẽn ket n wilgde. D sã n na n lebg n tẽege, ad Courrier Confidentiel rag n tika vɛɛsga la ninga sẽn maan sapolgã kiug yʋʋm 321 sẽn looge n dag n wilgdẽ tɩ wẽn-kat kãnga Sonagesa sẽn dag n magd n kẽes kamaana b mangas rãmbã pʋgẽ yaa bũmb sẽn dag n na n ta tɔn 65 botondre, la sẽn da zoe n be bendre tɩ bãmb deeg n bĩnga yika tɔn 44 la zaka la yaa bãmb pʋgẽ wã la tɔn 200 wã sẽn sãam n pa le tõe n dɩ bũmb sẽn wilg tɩ leta wa rɩka 190 n lob vɩʋʋgẽ. Yĩnga b maanda wãn wãna n miki tɩ Burkina Faso ka ne sasika kiuugã bala neb sẽn na maan million ka tɛka na n dat rɩt la kom sẽn na n wa keelem. Sambisi Télévision 3 TV getba kibe sẽn da be nugẽ tɩ nan dɩk n pʋ ne yãmb rũndã la musa la botondre ne moore bãng tɩ bũmb ka be sagb zugu tõdg rɩɩb ye. Wẽna sõsg fãa gill laafɩ tɩ sɛk na le yɩ wẽn-taasg beoogo tɩ le yik taaba.